เอาละครับผมนี่มาต่อกันที่ Hogwarts Legacy ในพาร์ทที่9นะครับผมตอนนี้ผมมาหาดีกนะครับเพราะว่ารู้สึกมันเควสหลักใช่ไหมถูกแล้วทีนี้เหมือนว่าจะพาไปจับสัตว์นะครับผมโอเคเราไปเลยแล้วกัน I'm ready to learn how to use a knapsack ไป I'm ready to learn how to use the knapsack. Perfect. Deke loves an outing. อันนี้มันตอนลุงสางนะครับผมไหน มาจับตัวอะไรจ๊ะ working for him. He did horrible things to beautiful beasts. Oh, it was during อันนี้ those จับมาแล้ว days that Deke คือ first เราจะ saw ใช้ a งานได้ knapsack. เหรอหรือไงวะ It'll be nice to ไม่ see แน่ใจ one used for good. มาตัวแรกของเรา We have arrived. โอเคเรามาถึงแล้ว Deke enjoys coming here to watch the beasts, especially the potful of puffskeins nearby. It will be nice to keep them safe. All you will need to do is get close, direct the open knapsack toward the puffskein, and in it'll go. All right. เข้าไปใกล้แล้วก็เปิดใช้แนปแซกโอเคมันต้องย่องเข้าไปปะหรือว่าต้องแอบไหมโอเคสเปลนี้เอามาแทนนี่ก่อนแล้วกันมันเข้าไปตรงๆอย่างนี้ได้เลยเหรอเอาดูกันแล้วกันไหนอะเฮ้ยโอ้มีให้กดด้วยโอ้โหเกือบไม่ทันสวยได้มาตัวหนึ่งโอเคกลับไปคุย I managed to rescue a puffskein. You can rescue as many as the knapsack will hold. Poachers capture puffskeins and, well, Deke isn't sure what they do with them. Deke is certain they will be safer with you. Now, not all beasts will be as simple to rescue as a puffskein. Deke suggests you next find a beast that can fly. A jobberknoll, perhaps. All right. ให้ไปหาตัวที่มันบินได้ Deke knows of some to the west, nesting in a large tree overlooking Hogwarts. But we must be careful. Deke has seen poachers in the area recently. Deke will meet you there whenever you're ready. อุ้ยสะดวกจังวาร์ปไปเลยส่วนเรามันแถวนั้นมันวาร์ปได้ไหมโอเควาร์ปได้มาจับตัวจ็อบเบอร์โนอะไรวะเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ Hello, Deke. Shall we continue? Oh, good. Deke was worried about you, what with all the poachers in the area. Perhaps we should work quickly. The jobberknolls are just here in this large tree. If it's helpful, Deke has seen Levioso used to slow flying beasts. Easier to get in close and use the knapsack. เอาแล้วจำเป็นต้องใช้เลเวลโซด้วยเหรอ Good luck. Deke will be waiting. ก็เพิ่งเอาสกิลออกไปเมื่อกี้โอ้ยเลเวลโซมันจะเป็นต้องใช้ใช่ไหมcan be found at different location in world wherever there is habitat can be stored อ่านก็ไม่ทันเลเวลโซสวยทีนี้เข้าไปใกล้ๆนะครับแล้วก็เปิดใช้ดูมันมากเดี๋ยวอ๋อมีให้กด2ทีว่ะ Settle yourself. ได้แล้ว No harm. แล้วจับมาเพื่ออะไรอ่ะ I rescued a jobberknoll. Deke hopes your jobberknoll finds the knapsack nice and cozy. Poachers want them for their feathers and are not kind when they gather them. Are there any other beasts nearby? Just one that Deke knows of, a herd of moon calves. They live in a clearing of trees up this footpath. Deke will see you there. รอบนี้พาไปที่อื่นอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นไปทางไหนวะโอเคใกล้ๆมันก็ที่เราวาร์ปมาเมื่อกี้นี่หว่าพาเดินวน Hello, Deke. Is this the clearing you mentioned? It is.
Moon calves gather near the large tree with the spiral pattern in front, but only under the light of the moon. So, unfortunately, unless you have a way to hasten time, you might sometimes have to wait until nightfall to see them. I shall go and find a moon calf then. Deke will ไป be หามูน waiting ค for รับ your return. มูนกราฟต้องเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนด้วยใช่ไหมโอเคเพราะว่ามันบอกให้เปลี่ยนโอ้ยนี่ไงไอ้มูนครับอันนี้เราเข้าไปได้เลยใช่ไหมเฮ้ยมันหนีอ่ะอยู่ก่อนอยู่เฉยๆนะปั๊บมาซะเป็นของข้าเอามาอุ้ยมีโอ้โห3 ตัวไม่ใช่3 ตัว3 ปุ่มมันจะสลับกันบ้างไหมอ่ะ Believe this. กลัวเสียวมากเลยไม่งั้นกดไม่ทันแน่อาจจะยังปุ่มเดียวอยู่ It's เพ a ราะ bit ว่า trickier than the others, but I have a มันสอน moon เรา calf เล่น now. Another beast, safe and sound. Shame we didn't see the moon calves dancing. It's a marvelous sight. Deke supposes you're finished here. He'll be able to rescue many more beasts, but for now, let's bring the ones you've gathered back to the room. All right. Deke will meet you back in the room whenever you're ready. กลับไปที่ห้อง There you are. Now, we need to show the beast you rescued their new home. But, not enough room to let them out here. Imagine all those อ๋อ beasts คือจับ running มาเลี้ยง amok. ในนี้เหรอ That wouldn't do at all. ใช่หรือเปล่า Perhaps if you focus on what your beasts need, the room will provide. อันนี้เรากำลังจะสร้างที่อยู่ What exactly did you think of? โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้พัง You've done it! But what is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. Meet you inside when you're ready. ครับผมพร้อมแล้ว เราจะเข้าไปข้างในกันไม่รู้ว่าเจออะไรนะครับ I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? ไม่ได้จะเปลี่ยนโว้ย Actually, perhaps จะ another เข้าไป time. ข้างในอ๋อมันกดเข้าไปได้เลยนึกว่าต้องคุยกับมัน Look at this. It's amazing. Where are we, Deke? It นั่นน่ะสิ seems to be a อ place อกมา for ได้ your ยังไงตรง beasts นี้ to live, a vivarium of some sort. Oh, your beasts will be เอามาปล่อย quite เลี้ย comfortable งในนี้ here. อ่ะ They'll live healthy, safe lives. Perhaps you want to release them, let them see their new home. อุ้ยมันก็คือแค่จับมาฮะให้กดอะไรอ่ะเดี๋ยวนะแท็บอ๋อให้แท็บ to open อ๋อปุ่มนี้นี่หว่าเกือบแล้วแล้วก็ add ไปแล้วมันคนละพันกันจับมาอย่างละตัว มันจะเหงาไหมเนี่ยโอ้ Deke thinks the vivarium will be a fitting new home for your beasts. Indeed. I only hope we'll have enough space for all of them. Deke hopes so too. But if you do run out of room, Madam Peck at Brood and Peck in Hogsmeade will help to find safe homes for them. Any beasts that the room can't hold? Yes, she's well known for helping to care for beasts in need, and she'll give you a fair price for them. Speaking of care, beasts that are well fed and groomed will provide you with valuable magical materials, such as puffskein hair, for example. If you gather some magical materials from your beasts, Deke can show you how to use them. Very well. I shall let you know when I have some. แล้วไปหาที่ไหนให้เมติเที่ยว
หรือว่าจะเจอตามนี้เลยเออให้อาหารก็โอเคโอ้ย ต้องคอยเปลี่ยนสกิลอีกแล้วไปอัพช่องเพิ่มดีไหมเนี่ยให้อาหารคืออันนี้โอเคมา Deke thinks you are doing good work here. ว้าวแล้วก็เอาอันนี้ไปเงียบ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 มันได้กดอ๋อกดเก็บขนได้เหรออุ้ยได้ขนมา3อ๋อถ้างั้นเราก็คือยิ่งจับมาเยอะเราก็จะได้ของเยอะอย่างเงี้ยเหรอNo, Deke was near. แล้วไอ้ของพวกนี้ไปทำอะไรหรืออ๋อเดี๋ยวดิกมันสอนนี่หว่าที่เหลือไปอยู่ไหนมาให้ไอ้นี่ซะดีๆอย่าบินเฮ้ยเดี๋ยวมันตามทันหรือเปล่าน่ะโอเคได้ละต้องอยู่ไกลหน่อยไม่งั้นมันบินหนีเมื่อกี้แปลงบินตามไปด้วยเลยเฮ้ยเดี๋ยวต้องใช้เลวิโอโซวะมานี่เอาไปกินโอเคดีมากกินไปซะแล้วถ้าเราจะไปเอาขนก็ต้องเอาสกิลนี้มาโอเคลอยขึ้นไปซะขอเก็บหน่อยนะโอเคแล้วก็ตัวท้ายอันนี้ก็ต้องใช้ด้วยแน่เลยหรือว่าได้เลยวะโอเคอุ้ยน่ารักจังเก็บครบละ I've collected some magical materials, Deke. Now, Deke can show you how to use them. First, you'll need to use this spellcraft to conjure an enchanted loom. An enchanted loom? Exactly. It will allow you to use your magical materials to weave magic into the very threads of your clothing, making your clothing more useful in a variety of ways. Why don't you try it? Deke thinks you'll be impressed with what the loom can do. I'll go and experiment with the loom now. ใช่หรือเปล่าน่าจะใช่เฮ้ยอ๋อที่เราปลูกไว้นี่หว่าเก็บมาแล้วก็ทำยารอไปด้วยเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาดิกอยู่ไหนอ๋อทำไมมันไปอยู่ใต้ดินกันวะอ๋อมันให้สร้างโต๊ะไอ้นี่ว่าสกิลมันอยู่ไหนนะ โอ้ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปไหนดีไปตรงนี้แล้วกันเอาตั้งเลยอ๋อนี่ไงโอเคเอาไปแล้วมันจะให้เราใส่กับใครอะหรือว่าใส่มั่วๆไปก่อนมั่วๆไปก่อนก็ได้โคตรเปลืองเลย That came out nicely. I should show Deke. มาละ I use the enchanted loom, Deke. Wonderful. Will I be able to weave even more powerful magic into my clothing with the loom? You will, by rescuing even more powerful beasts. For now, however, Deke suggests you explore the vivarium and get to know the beasts you've already rescued. Thank you for your help, Deke. ทำดีมากดีทีนี้เรามาเก็บยาก่อนว้าวถือว่าแจมโหยังไม่สามารถอัปเกรดไอ้นี้ได้เฮ้ยเสียใจจังเราก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือนเดิมโอเคงั้นเดี๋ยวไปขายของก่อนแล้วกันโอเคทีนี้เราก็ไปทำเควสต่อได้แล้ว
อยู่ไกลซะด้วยนะเควสนี้ว้าไปก็ไม่ถึงเพราะว่าเรายังไม่ไปไม่เคยไปอยู่ไกลเหลือเกินพี่ ไม่มีบอกระยะทางไปขึ้นไปเลย You made it. อ้อมาหาเซบาสเตียนแล้วมาอยู่สักไกลเลยมาทำอะไรเนี่ยตรงเนี้ย Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on. I'll take you to my uncle's. This way. ไปพาไปหาลุงแล้วคืออะไรแอนโดนสาบเหรอแอนนี่ใคร Feldcroft นะ used to be a lot น้อง livelier. มันใช่ไหม With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Here we are. ไป My sister should be just inside. ใช่น้องจริงด้วย Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it. Now look what you've done. I'm sorry. Leave. มันไม่มียารักษา I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. อ้าว Poor Sebastian. อ๋อโอเคให้เข้าไปคุยกับสองคนนั้น I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you can help him to understand that. มันไม่มียารักษาจริงๆเหรอเดี๋ยวผม I'll ช่วย do เอ my ง best. I can promise to speak with him about it. แต่ว่าอันนี้คือให้เราไปคุยกับ The เซ search บา for ส a เตียน cure ใหม่ is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. ให้ไปคุยกับเซบาสเตียนนะว่า I wish you well. มันไม่มีทางรักษาได้ไปคุยกับโซโลมอน That boy will fray my last nerve. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. I was about to check on Anne.
Did I see you come from the house? How is she? She's all right. She said she was going to rest. Nothing can be done for her. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I hope you'll remember what I've said. Good day. I ought to see how Sebastian's faring. ทีนี้ไปหาเซบาสเตียน Revelio. Why would you not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. He trying to do what right. He was out of line. I know he's angry, but he's only trying to do what he thinks is best for Anne. He's always angry. He's been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. พาไป Ranrock's loyalists are capable of so จุดที่ much more than people realize. สามารถทำให้น้องกลับมาได้ They should นะ not be underestimated. ก็ไปสิครับจะมายืนอะไรตรงนี้ล่ะ All the debris you'll see is from whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. ตรงนี้คือจุดที่โดนสาป How much longer are we expected to dig through this rubble? เฮ้ย Ranrock knows what และ it ไอ้นี่เต็มเลย is. It's an honor to be a part of it. เอามา Dead wizard in อะไร my วะเนี่ยอยู่ดีก็เจอ โอเค ตายไปหนึ่งไหนวะมานี่ เอ้า อะไรวะอยู่ดีก็โดนติอ่ะว้ามันจะโหดกันไปแล้วมาขอทีละตัวฮะเสียงอยู่ไหนวะสวัสดีครับอะไรเนี่ยเอาไประเบิดอะตูมโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหกดผิดแต่ได้อยู่นะครับเลยขึ้นมา experiment อ้าวอันนี้คอนฟิงโก้เหรอเดี๋ยวอ๋อ experiment มันในนี่หว่ามันถอนอาวุธจำผิดสกิลจบเลยลอยขึ้นมาโอเคอันนี้คือคอนฟิงโก้นะคอนฟิงโก้อะไรโผล่มาทำไมตัวเดียวใช่ไหมตัวเดียวก็อย่างนั้นแหละเอ้า2ตัวมา3 4อุ้ยหลบก่อนโอ้ยไม่ไหวแล้วเอาเอเนเชียนไหมตูมจบอันนี้หลบมาโปรเทคโคไปอุ้ยอะไรวะเนี่ยฮะมีปัญหาอะไรอะไรวะเดี๋ยวใจเย็น
ลอยกันมาเดี๋ยวมันมาจากไหนเยอะแยะวะโอเคยังไม่หมดอีกเหรอมาเยอะจังอะไรจะมาเยอะขนาดนี้หมดหรือยัง That was a bit more than I'd bargained for. I tried to warn you. มาเยอะมากเก็บของก่อนเฮ้ยตรงนี้มันคุ้นๆนะเหมือนจะซ่อมได้อ้าวซ่อมไปทำไม They seem to have set up camp here for a specific reason. หาเบาะแสนะครับ They have stations for everything. เบาะแสอันนี้คืออะไรมาดูซะหน่อย Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. แล้วเนี่ย Always armed and ready for a fight, Ranrock's loyalists. It might be worth taking a closer look. Revelio. Yourself. ยังมีอะไรอีกทางข้างหน้ามันวงมันเปลี่ยนเนี่ยว่ะโอเค This well looks familiar. มีในนี้อีก Sebastian, over here. มานี่หน่อย Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. เอา Revelio. เป็นภาพที่โดนไฟไหม้มีของให้เก็บเต็มเลยแวะก่อนละกัน Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. ทำไมเราเคยเห็นภาพนี้มาก่อนแล้วทั้งบ้านทั้งวิวทั้งทุกอย่าง Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. ไอ้ที่ Keepers have shown me other เราเห็นอ memories ดีต as นะครับ well. The girl became a Hogwarts ทำไมเราไม่เห็น professor. จำได้เลย Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. เอาอะวินทั้งคู่ Someone piled this here for a reason. Is it อั blocking นนั้นก็ไป something? หาวิธีรักษา Only ให้ one แอน way to เราก็ไป find out. สืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมนะ There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Revelli. เฮ้ยเสียงอะไรวะเอ้าเราโดนตีอยู่แล้วเนี่ยข้ามเลยแล้วกัน Journal entry of Isadora's. I should hold on to this. เอ้าแล้วไปไงต่ออะไปยังไงต่อล่ะใช้นี่หรือเปล่าวะอันเนี้ย
เอาไม่ใช่อ่ะอ๋อหนังสือตรงนี้มันไปได้โอเค You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. เออ I know it sounds strange, but Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I have a rare ability to see whispers of ancient magic. I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. I knew you weren't telling me everything. Ancient magic. What อัน does นี้ that เราบ even อก mean? เรื่อง I'm not Ancient Magic entirely แล้ว sure, but the keepers have said that it's a powerful magic that should only be wielded by a select few. And you can wield it. I don't know, but Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you เอาจริงเราก็ telling แท me บ that บอกทุกอย่าง goblins แล้ may ว be หรือเปล่า wielding เนี่ย some sort of wizard magic? That'sบอกให้ what เก็บ we're เป็นความ trying ลั to บ find out. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be floored. We can. But perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. ไป I'm tempted to hold my breath. ตามพี่มาเลยน้อง พี่จะพาเข้าไปดูนะ เป็นไงล่ะอ้าวแล้วกล่องนี้ Why ทำ would ไม the เปิด door แล้ว lead อ่ะ us here? Sebastian, look. อ๋อ นี่มันกลับมาที่ไอ้นี่นี่หว่าไอห้องลับใช่ อันไอที่ชื่อไอนี่มันชื่ออะไรนะ เห็นมันพูดชื่ออยู่แต่ลืม จำชื่อมันไม่ได้ก็เลยงงว่ามันคือที่ไหน อันนี้คืออะไรชิ้นส่วนอะไรเนี่ย Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. กดอะไรไม่ได้เลย Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. ทีนี้เราก็เคลียร์ไปอีกหนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ ถูกแล้วเอ้ยแล้วถ้างั้นเรากลับตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้โอเค ไปทำเควสต่อไปเลยดีกว่าครับผม Astronomy Tower เกี่ยวกับอะไรอะดวงดาวอะใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ เอ้า อ๋อ And your reading is the dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. เดินมาเหงาเอ้า
นั่งกับใครวะ Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. โอ้ขอบใจมากเพื่อน Here, I can adjust that for No, you. no, bring it into focus on your own. อ้าวต้องมาดูเองโฟกัส on เอ้ยนี่เหรอโอเคถูกต้อง Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't Now, stop the เกิน great ไป stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? ติดปากหรือเปล่าเนี่ย it does clear เนี่ย Dismissed. พูด2-3 รอบเนี่ยหลังจบประโยค Hello. I don't believe we've met officially. I'm Amit. I'm something of an astronomy buff. Hello, Amit. It's nice to meet you. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. เฮ้ย จะให้ยืมเลยเหรอ ขอบใจ That's มาก very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia จะให้ยืม Contemplo. กล้อง You've heard of it, I assume? I mean, เทโล of สโคป course คือ you อะไร have. นะ It's only the โทรทัศน์ล่ะ pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. โอเคไปเอากันนะครับผม แล้วก็เหมือนจะไปคุยนิดหน่อย Stargazing as long as I could. เอ้า อ๋อ มันอยู่ข้างล่าง โอ้ ก็เดินถูกแล้วนี่หว่า แล้วทำไมในนี่มันชี้ให้ไปข้างบนวะ เอ้า แล้วนี่ก็ไปอยู่ข้างล่าง อ๋อ นี่ งง หาไม่เจอ เฮ้ย อันนี้จุดไฟหรือเปล่า Incendio. โอเค This was his old telescope. โอเค Looks ได้มาละ practically brand new. A pristine night for stars. ไปหาโอมิด ไม่ใช่โอมิด เอมิด I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate lunoscope. But there is, something else. Yes, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they are cowards. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we?
The table is on a castle wall ahead. Look for a stone platform. เฮ้ย Something มีอะไร that ให้เก็บ doesn't quite belong. เห็ดนี่เอง We'll know it when we see it. Onwards we go. Some say the locations of the tables were originally marked by centaurs for ritual stargazing. ขอให้เก็บเต็มเลยไม่เคยมาเอาเร็วเดินดิ It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The gobs. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. ให้เรานำเหรอโอ้อะไรวะยินดีก็ให้นำเฉย A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Levioso. อ๋อมันกดทางได้เลยโอเค Astronomy table อันนี้เผาได้ You don't think any spiders might be lurking about? Oh no, not this close to school, I mean. Look, there's the table. I think you should do the honors. The constellation should appear near the center ให้ of หา your ดาว view. ที่มันใกล้ที่มันเป็นงี้เหรออันนี้หรือเปล่าวะเฮ้ยอ้าวอยู่ดีก็เจอเอ้าหมุนมามั่วๆไลล่า I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, แล้ว all แม่งคนที่แบบ beckoning to be discovered เป็น by เควส a เรา worthy นี่คือ astronomer. And if อยู่ I บ้าน have อื่น ever หมด seen เลย one, it's you. Oh, ไม่ว่าจะ and ใคร about ที่ my เรา old เจอ telescope. Don't bother returning it. You should keep it. That's quite generous. Thank you. You are welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. โอเคเควสเสร็จอย่างง่ายดายเนี่ยครับเอาเป็นว่านะครับผมสำหรับ Hogwarts Legacy ในพาร์ทนี้นะฮะแทบไม่ได้สู้อะไรเลยแต่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปที่อะไรก็ไม่รู้ โอเคถ้าใครที่ชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดซับไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมบ๊ายบายนะ